айтпадыңда. Өз даусыңмен айтпай қойш дедім ғой саған. Жарайды отағасы. Тұрсаңшы енді. Ел болып, жұрт болып сенің балаңның дүниеге келгенін тойлап жатыр. Сен болсаң әлі ұйықтап жатсың. Батыр 60 күн ұйықтау керек. Ой, сенкі 70-ші күнге кетті ғой. Жау шапты! Аяқ астынан жау шапты! Жау шапты деймін? Жау шапты! Жау шапты! Әй, тыныш! Тыныш! Аңғал! Дұр! Жау шапты дейді! А? Елімізге жау шапты дейді! Жау, жақындаған кезде айтсын көрші адам. Ой, әрте берші! Жау шапты! Жау шапты! Әйелдер мен балдарды тыңдар! Әйелдер мен балдарды тыңдар! Қару аяқтауындар қайда? Әй, жау шапты! Шап! Зайындаңдар! Әй, ақымақ! Жерлеріңді түлкі қалды ма өзі? Әсем киім кигенше шайқасып үйленсіңдерші ме? Шақ! Шақ шайқасқа! Шақ! Ата жауым жоңғар. Жеткен жерің осы ма? Жеткен жерің осы ма жоңғар? Өй, мен сені шақырған жоқпын. Тыныш жатқан жердің, ұстығын бұзған өзің. Ит болып келдік. Ит болып өледің. Қолташы! Жібер! Жібер, балам! Жен! Қайда! Испе қарындасы ба! Көрдіңдер ба? Мен қазақ батырын өлтірдім! Қалбашы! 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 Бәрін өлтіріңдер! Өзіміз кілетті өлтіре білейін бе? Неге? Ешкім қалған жоқ қой қазақтардың. Ей! Кешір, кешір. Не істеген тұрсыз? Қолбасшы! Қолбасшы керек емес, қан жерсі жоқ. Ол әлі сәбиі ғой. Өзіңіздің де осындай сәбиіңіз бар ғой, қолбасшы. Керек жоқ, қан жерсі жоқ. Ол сәби! Бұл қасқырдың өлтірігі. Бүгінгі бала ертеңгі жауынгер. Бұның көзін жою керек дейді. Керек жоқ қолбасшы, керек жоқ. Қазақтар қасыққаны қалғанша ұрпақ үшін жанын береді. Бізді қатпасын. Рас айтып, рас айтып. Бұл бөлдірік. Бөлдірік бізде. Қасқыр не істе алады, қолбасшы? Дұрыс айтады. Дұрыс айтасын. Қасқыр не істе алады? Мынаның түрінде қорқыныш жоқ қой? Көрініп тұр ғой, өскен соң батыр болады мынау. Сөйтіп бәрімізді қыран ғой. Құл болады, құл болады, құл болады. Дұрыс айтады. Құл болады. Менің құл болады. Аттан аяқ кеттік. Жинаңдар, жина, жина. Олжаларды жинаңдар. Тар, тар. Балан тез бүтші, ұйқы бермес ғой. Айсылу, су берші. Шөлдек бәттім ғой. Айсылу! Айсылу! Аға Сұлтан! Сіз көрдің ма, сізем шын мен екен ғой! Аға Сұлтан! Аға Сұлтан, не болды?
аға сұлтан, тұмау тиіп қалған ба, мұздай жерге неге жаттыңыз? Сіз өтіп кеткен ғой аға сұлтан. Аңғал, қайда жүрсің аңғал? Жұмыстармен бір жерге кетіп қойдым аға сұлтан. Өтірік айтпай ұйықтап қалдың ғой. Кешіріңізші, көзім ілініп кетті аға сұлтан. Мені көзің 60 күн ілінді ме сенің? Кешіріңізші. Шау-шауып кетті аңғал. Шау-шауып кетті. Тыныш жатқан жерімізден шау-шапты аңғал. Бағандар. Айсұлу. Айсұлуға не болды? Ұйықтамағын шағасында. Не болды Айсұлуға? Жоңғарлар. Иә. Қарындасым мен жиенімді алып кетті аңғал. Аңбағандар. Ештең етпей, сабыр етіңіз. Өй, аға сұлтан, сіздің қарындасыңыз мен жиеніңіз мен әйелмен болам ғой. Айсұлу, балам. Жоқ, аға сұлтан, тұрғыз. Жоқ, жоқ. Сізге не болды? Жиеме қадалып қалды. Қазір шыдаңыз. Алма тиме. Шыдаңыз. Қазір. Қазір. Кішкене ғана ауырады, шыдаңыз. Бір, екі, үш. Қазір арқа жағыңыздан. Сіздің арқаңызда. Арқаңызда екі грижа бір жебе бар. Мен шыдаңыз, аға сұлтан. Тұрыңыз. Жоқ, аңғал. Жүріңіз, аға сұлтан. Жоқ, аңғал. Жүріңізші. Жүріңіз, аға сұлтан. Аңғал, қолыңды берші, аңғал. Кеттік. Аңғал. Жүріңіз. Емесе мен ойнаватқан жоқпын. Жоқ. Жүріңізші. Аңғал, маған қарама. Жоқ, мен сізді тастап кете алмаймын, аға сұлтан. Маған қарама, аңғал. Жоқ, аға сұлтан, олай болмайды. Мен сізді тастап кетем. Мен мұны ятырым, мен бара алмаймын. Жоқ. Аңғал, маған қарама, мен кейін олай. А, кейін олай, сонда тез-тез. Мен... Қылшым. Шапаным қайда. Қылшым қайда. Қылшым, найзам қайда мен. Найзам. Найзам. Қылшым. Қылшым. Қалғаным қайда, қалғаным. Қалғаным қайда, қалғаным қайда. Айтым айсын оған, шашпай бір жерге жинап қой саттым бәрін деп. Қалғаным жоқ ой, қалғаным. Не болды? Қалғаным жоқ ой. Арқаңда тұр ғой. Найзам. Найзам қайда мен, найзам. Айзым қайда қойды, айтым шашып жөт бір жерін жинақ қоймайды бар қой, салақ қатын десе. Қайда қойды? Не болды деймін? Айзым жоқ. Бармаймын еш қайды, бармаймын еш қайды. Жатыр қуаны! Аңғал! Асылтан! Уақыт жоқ, аңғал! Тездетейік! Тез, қол жина! Қол жина, аңғал, қол жина! Бізде бар! Бізде қанша қол бар? Алты қол бар, алты қол! Қалай? Сіздікі, менікі, сұтанікі, затау. Бесеу. Неге? Сұтаның бір қолы жоқ. Я. Не істейміз, не істейміз, аңғал. Ойланыз. Біз ауыл жолға кетіп баратырмыз, аңғал. Өзі де тірі қаламыз ба, өлі қаламыз ба, белгісіз. Аңғал, сондықтан да барымыз солай, аңғал. Аңғал жылап атысын, аңғал. Жебеңіз қатты кіріп кетті ғой ішіме. Кешірші, аңғал. Уақыт жоқ, аңғал. Тез аймақтарға хабар жібер, аймақтарға тез. Аймақ. Тез. Қанша? Сұйық па, қойық па? Түсінбедім. Қаймақты сұйық қылайын ба, қойық қылайын ба? Қаймақ несі, аймақ-аймақтарға. Аймақ-аймақ. Хабар бер, тез. Я, қазір, қазір. Не істеп жүрсің сен? Көгершіндер шақырып атырмын. Не боласын оны? Аяғына хат байлап шырмайын ба? Көгершін, міне көгершін. Ал көгершін, көгершін, менің хабарымды тез жеткізгін. Ой, мұнау. Ой, мынау шыпайды. Ә, ол өліп қалған көгершін ғой. Бәсе, ішік бетті. Тез жеткіз. Аңғал, кел жібер. Тез. Най, уақыт жолға аттанайық. Кеттік. Кеттік. Жәріш. Әй. Әй. Қайда? Қайда баратсын? Қайда, білмеп қайда кетті. Қайда кетті? Қайда кетті, қазір тоқтаңыз. Жұлдызыға қарап, жол тауып аламыз. Шолпан жол. Неме жылай бересің өй? Жұлдыздар жоқ қой, адасы қолды қой. Қазір күндіз қой. А, бәс. Аңғал. Бізге түс. Бізге түс. Қазір ғана іздер болу керек олар. Іздер. Тез бізге түс. Қазір, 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 қ Жолға аттанайық. Кеттік. Өй! Әй, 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 әй,
Осу ақар кенчіксің ұрттың кенза Орымын ләмтің бүйтжетхін қолта чо Осы чо сәрін хин әйтін хан ақшын Қолбасшының жарлығын тыңдаңыздар Эй! Қолбасшының жарлығы. Қолбасшы, тұтқындар не істейміз? Тұтқындарды құлдыққа. Құлдыққа. Бала-шағаларды құлдыққа. Құлдыққа. Еркектерді құдыққа. Құдыққа. Әйелдерді қолтыққа. Қолтыққа? Осымен болдық па? Болдық. Бүгін жақсылап тұрып демалып тойлаймыз. Қолбасшы, қолбасшы. Жақсылап тұрып шөліңізді басып алыңыз. Ұйқашар. Ол не? Ұйқашар, қызыл бұғаның сорпасы. Мә, дәмгір. Жоя, маған зиян ол. Болмайды. Ішпей дейді. Шоға. Қызыл бұға қанаттандырады. Келгәсі, дәм ақ. Бел, аңда бар. Тыныш. Айсылу. Айсылу. Кетсі. Эй, Айсылу. Айсылу. Бұртыймайтын кезде бұртыйып сен де бір. Күнсілу. Айсылу тұрш. Қарлаш. Айсылу айтпыш. Ой, бай, бәрінің атын жатты бапсың ғой дейін. Көзім қойпа. Эй, Айсылу. Қайда жүрсің енді? Ұйықтап жатырсың. Бізге деген жау шауып кетті. Бізді бәріміз ұрлап кетті. Эй, мен ерігіп жүрмін ба? Жұмыста жүрмін ғой. Жұмыста жүрсің, жетпіс күн ұйықтайсың ба? Енемнен мен шаша көлем өзің отырсың ғой. Үйдің бәрін шашып тастағансың, затын бәрін таппай жүрмін ғой мен. Кім шашып кетті? Жоңғарлар жайпап кетті бәрін. Иә, жайпап кетсе ғой. Аянғал. Ол қайда кеттің құтқарсаң? Қазір. Әңгіме деп уақтап қойдың. Қайда шығасың? Қайда жүрген? Ой, қойшы, құтқармаймын сені. Немесе өзің жүрмін ғой. Семіз болған осындайды жақсы екен көрінбейді артына ешкім. Қазір, айыптама. Мұрынына еш кетем, құлайды. Абайлаш. Мұрынды қайды өзім әрін. Тез, бала. Қашты, қашты ол, бала менде. Эй, тонын бұзанай, эй, сонын көкөнай, бұтанана бұтанай, бұшқанына бұшанай, көкөнайна көкөнай, деседі. Қошы, Айсылу, бізден екіз бөне? Ол жоңғардың баласы біздің баламыз мұнау. Бәсе? Бірақ бәрі бала деген тәтті кенде? Не істейсің? Қазір апар орына қой. Жоқ, берме, олар біздің баламыз ұрлап кетті, бізде олардың ұрлап кетейік. Ақмақсың, Айсылу, әр бала өзінің ата-анасымен бірге болу керек. Тоқта! Құсанға! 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 Баланса! Кел! Кел бәлі! Қала байлай, Шаңғал! Әй, қаш соң жоңғар! Жеткен жерің осы сенің! Тоқта! Әй! Аңғал, мен не істейм? Әй, басшы қол! Қолбасшы мәдеде. Балаң менде. Аңғал! Торт! Аңғал, кесме! Кесме, Аңғал! Мен өлтір! Байлығынды бәрін ал! Бірақ кесме! Жалғыз тұяғыма кесме! Аңғал! Әй, жоңғар!
Бұл қазақ жерінің шекарасы. Әгер ки осы шекарадан жаман пиғыл ниетпен өтетін болсаңдар, кез келгеннің бастарыңды алам. Бұл қай көшімізге де айтарымыз осы. Мә, әй, әй, жеріңе жат бар. Сосын сәл ассаңдаш бұттыймай. Бәсе қайдан үйрендім деймін ау еркелеткен поте-поте деген. Сен нағыз батырсың. Сен балаң үшін қалын әскерге қарсы шықтың. Сен нағыз батырсың, аңғал. Кешір бізді. Қанда бар ғой, қанда бар. Біз қазақ баласын далаға еш уақытта тастаған ел емеспіз. Айсұлу, сен үйге бар. Бар үйге. Иә, үйге бар. Тамағын айдап қой. Сосын ана бауырсағың майлығымаш. Туған қалқыш. Жүрек көтереді. Осы қазақ жері алаш жұрты саған аманат. Саған аманат. Біз қасық қанымыз қалғанша қорғадық. Енді алаш жұрты саған тапсырдық. Саған аманат! Кешіңіз, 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 кешіңіз. Қаз, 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 орын таппай атырым, қаз. Ауа қып кетпесін. Кетер, қаз. Жерімізге барайған қал. Жеріміз ағасын. Кетті!
алаш, алаш болғандадыр, алаш атқа қонғандадыр. Азаттық деп, қазақтық деп келкенеді арманда бір. Азаттық деп алтынғандар, көк аспанға талпынғандар. Жанарында жарқыл барда, дауылдатқан таңғыңдарда. Тәңірі текті түркі бабам, дауылбасы тыншымаған. Бұл аяқ деп ұлтым аман, бұл аяқ деп жұртым аман. Азаттық деп ақырғандар, қазақтыққа шақырғандар. Алтай арқа, Атыраудан ар теңізін сапырғандар. Алаш, алаш айтары бар, ата мекен байдағы бар. Тар кезеңде арпалысқан сіздерді.